Halo guys, kali ini kita lihat proses pengeboran air guys dengan cara manual. Ini proses persiapan untuk pengeboran guys. Nah, ini selangnya guys. Kita menggunakan kekuatan air untuk menyemprot di pipa boring guys. Kita lihat saja proses pengeboran manualnya nanti guys. Mudah-mudahan bisa dapat air guys untuk air bersih. Oke guys, kita lihat saja prosesnya guys.
sumur manual.